Bapak Ina, Papa Anggi, boru, bere dohot ibebere, na tinggal di Bagan Sopot, dohot na tinggal di Tano Parserahan. Sahat tabe sian hami, panitia pengurus harian Pemutaran Tugu ni Ompunta Mulyawarman Sibuea. Marhite na suhut hami angka natuatua, marapa, na niula ni martak kepala desa Sibuea, Imancaho Sibuea, Terus ma hami mangkatupahon pemutaran tugu ni Ompunta Guru Maharam Mulia Sibuea. Jala dios tu roha i, gabe dipatupa ma pengurusan panitia ulaon i. Na parjolo, ia tugu ni Ompunta Guru Maharam Mulia Sibuea, na maringanan di Desa Sibuea, Kecamatan Laguboti, Kabupaten Toba, nunga sangat-sangat porlu dipugar dohot alasan. A. Tempat duduk ni patung ni Ompunta i paling atas di bagian belakang nunga retak-retak. B. Lantai tugu nunga adong na keropos. C. Sering dakdanak dohot angka remaja marmeami tu bagasan tugu i. D. Jotjot masuk panangga mamboan angka na kotor tu bagasan tugunta i. E. Hombar tu program pemerintah, i ma destinasi pariwisata, anggiat nian marhite hinauli ni tugu ni Ompunta i, Guru Maharam Mulia Sibuea, na gabe boi on sada objek wisata rohani, songon pataridahon sejarah Batak sipaintua di sejarah ni Ompunta Guru Maharam Mulia Sibuea, Kabupaten Toba Samosir. Na paduahon, husangkapi hami do laho mamugar tugu ni Ompunta i dohot denggan. I ma mambahen pagar tugu ni Ompunta i secara vertikal dengan ketinggian 1,5 meter. Asa unang boi sembarang masuk tu tugu i. Alana pagar na parjolo secara horizontal dengan ketinggian kira-kira 80 sentimeter. Gabe boi sembarang masuk tu tugu i. Tancap tugu, patung ni buaya dohot patung ni Ompunta di ginjang ni tugu i. Jala manambai sopo-sopona di ginjang ni patung i, unang di nari di pinangudan. Manggali alat pembuangan aek sian bagasan tugu i sahat tu luar ni tugu i. Palalante sude alaman ni tugu. Asa boi tulus sangkap on, di roha nami do marsohoion dohot pangurupion sian hamusuan ni huta Dainang dohot sude huta-huta ni Ompunta Guru Maharam Mulia na gabe i. Molo tung adong na hurang singkop di rencana dohot di boa-boa na nuaeng, mangido hami dohot elek-elek marsoba jari-jari, 10, pasampuluhon, simanjujung. Jala mangido hita tu Tuhan i, di pomparan ni Ompunta Guru Maharam Mulia, dilehon tongtong hahipason, dipasu-pasu tongtong angka na niluluan pangan dohot na niluluan pikiran. Ia tu dolok pomparan ni Ompunta i, dapotan ni na tio, ia tu dolok tong pomparan ni Ompunta Guru Maharam Mulia, dapotan angka baga na lomak. Di ginjang pamontari, di toru ragi rua, luju-luju ma tong dapot di pomparan ni Ompunta i, ngolu-ngolu siap ari, jala leleng di sihaholongan. Masian nami nang songon na pattiga on, nang sipulung songon sohot di robean, ala di pomparan ni Ompunta i do tong gabe, asal ma dirgant hita masihaholongan. Asal adong di toru robean, sangkap hali toru matangi, manang di dia pe tong pomparan ni Ompunta i maringanan, disi ma tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma jolo hata huhuasi nami tu hamu saluhutna na mangkaholongi nami, jala na huhaholongi nami. Horas.